Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Meter Malong Bill ba Buletin Edukasi Iban edisi ngalih hari 26 Ogos 2021. Batang berita, Sarawak deka nentuka nembiak ke beumur 12 ngagai 17 taun diberi vaksin COVID-19. Sapit Kepala Menteri ke mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, pengawa nya deka belabuh dipejalaika enti udah nerima pemendar ari Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM. Ku iya madah, dipelabaka urung 96,000 iku nembiak deka nerima vaksin ba program nya. Iya bejaku munyi nya maya bejadi Workshop Community Policing ke digulu 55 iku tuai rumah ari Sepauh ba Balai Mensia Mayuh Sepauh kemari. Datuk Amar Douglas Uggah mega madah, sebedau tu 23.34% kes dirampit COVID-19 nyadi ba raban nembiak ke umur 12 ngagai 17 taun. Nambahka jaku iya, iya mega madah, penyampau kes positif ke majak nambah diatu ketegal varian Delta randaka mensia mayuh semampai nyaga pengerai enggau pengelikun diri. Ku iya, pekara nya ukai semina ditapi nengeri tu aja tang bela nyadi di Brunei ke sebedau tu lama udah nadai kes positif. Ba pengawa nya mega, Datuk Amar Douglas Uggah madahka Sarawak udah ngungkupka agih belanja 270 juta ringgit kenyau ari bulan Januari tu tadi dikena meli vaksin. Agih belanja nya dikemendarka Kepala Menteri lalu empai dikena agi sepengudah ex-Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin enggau Menteri Pengatur Program Imunisasyen COVID-19 Menua PICK Khairy Jamaluddin enda ngemendarka Perintah Sarawak meli vaksin nya ngena belanja diri empu. Nambahka nya, ku iya madah, kaul ke manah perintah negeri enggau perintah besai nyadi kebuah nengeri tu mujur meri vaksin nyentuk 91% naka kemari. Kelimpah ari nya, Datuk Amar Douglas Uggah mega madahka Kepala Menteri udah ngemendarka agih belanja 141 juta ringgit ngagai JPBN Sarawak dikena negapka agi pengawa betapi enggau pengelekai COVID-19 nyengkaum numbuhka palan kuarantin, wad siru jaga ICU, pengawa meresa pengerai enggau perengka guna bukai ke bekaul. Ba pekara bukai, Datuk Amar Douglas madah, Perintah Sarawak udah ngungkupka agih belanja 87 juta ringgit ngagai Opis Menteri Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak dikena majakka sereta numbuhka baru program pemansang betanam betupi. Ku iya, penyampau nya nyengkaum 50 juta ringgit diungkupka ngagai Turu Perengkaguna Betanam Betupi AFF. Iya madah, turu agih belanja nya endang dikena perintah nyungkakka sektor betanam betupi enggau ngangkatka tikas ekonomi rayat seririh enggau juluk ati Sarawak deka nyadi pengeluar produk pemakai ba taun 2030. Kelimpah ari nya, iya ke mega Kaban Kunsil Negeri ADUN Bukit Saban madah, program bukai ti bela disungkakka agi nyengkaum tumbuhka terminal produk pemakai enggau palan ngumpul, ngadu, mungkus enggau nyual CPPC. Penemuai iya sehari nya diteruska enggau pengawa ngabas Green World Genetics GWS Debak Station semak Simpang, Debak. Maya dirandau, iya madah GWS Debak diatu benung ngadu pansik enggau pengawa ngemansang 102 bansa benih padi ke ditanam ba 1.5 hektar pemesai tanah. Ku iya, benih ke engkeman ditanam ba tanah menua tu deka dipadahka ngagai orang bumai ke tau ngasilka padi nyentuk dua tan sekali musim ngetau. Berita diteruska enggau 22 iku atlet para Malaysia deka besemekih ba semilan bengkah lumba ba Tokyo Paralympics 2020. Atlet tu nyengkaum lima iku ari negeri Sarawak. Menteri Pengintu Pengelikun Pengelantang Komuniti, Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, iya ngarapka pemujur atlet Paralimpik ulih ngubah peragam mensia mayuh ba pengelandik orang timpang pendiau OKU. Bagi pihak Kerajaan Negeri Sarawak, saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi tahniah di atas pemilihan atlet para kita dari Sarawak mewakili Malaysia di Sukan Paralimpik Tokyo pada dua, so, Sukan Paralimpik Tokyo 2020. Kejayaan untuk dipilih ke Sukan Paralimpik ini diharap dapat membuka mata orang ramai tentang keupayaan OKU dan seterusnya kita berharap ianya dapat mengubah sikap dan perspektif orang ramai terhadap keupayaan, keupayaan eh, the abilities of our OKU. Iya madah munyi nya ba aum media Let's Support Our Para Athletes in Tokyo Paralympics 2020 nengah aplikasyen Zoom kemari. Datuk Seri Fatimah madah, lima iku atlet ke dipilih ianya atlet powerlifting para menua, Bonnie Bunyau Gustin enggau Jong Yee Khie, atlet para nyemerai Muhammad Nur Saiful Zulkafli, Jemri Siga enggau atlet para archery Wiro Julin. Iya ngarapka pengawa atlet Paralimpik bejalai enggau mujur lalu besampika pengelikun sida di Tokyo. Berita nangkan ke tu, Gerempung Anak Bulan Mirah PBSM Pelilih Miri udah nyuaka pemeri 20 butul hand sanitizer ngagai Tebika Kemas Muhammad Amin di Batalion 12 Pasukan Gerakan Am Miri kemari. Sapit Chairman PBSM Pelilih Miri Datuk Lee Kim Shin madah, pemeri nya datai ari syarikat Seraya ari Jipun. Ba program bukai, Datuk Lee ke mega Adun Senadin bisi nyuaka geran ninting taun ngagai Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG, Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Lopeng Tengah enggau SMK Ria Miri. Geran nya deka dikena ngemanahka agi perengka guna ba sekula nya. Bela nerima geran maya tu iya nya Lembaga Pengarah Riam Road Secondary School ke dikena nyaup sekula ngaduka perengka guna internet ngambi ngemujurka pengawa belajar enggau ngajar chara digital. Berita di Matu, Ejensi Ngemunas Penyalah Dadah Menua, AADK, ba pelilih dipinta suahka agi ngatur program di menua pesisir dikena nambahka penemu mensia mayuh sentang penyalah bekenaka dadah. Adun Jamoreng, Datuk Mursyid Diraja Doktor Juanda Jaya madah, pengawa nya beguna bendar ketegal diatu orang ti nyual dadah bisi datai ngereja penyalah nya di menua pesisir. Kesedaran memerangi penyalahgunaan dadah dan substan bahan-bahan terlarang adalah suatu perkara yang amat penting disedari oleh masyarakat kita di Sarawak, terutama masyarakat yang berada di kawasan luar bandar yang sering menjadi sasaran para pengedar bahan-bahan terlarang seperti ini. Jadi pada hari ini saya mencadangkan kepada pihak AADK di kawasan agar melakukan lebih banyak lagi program ke peringkat akar umbi, terus ke kawasan JKK kampung, membuat program-program penerangan, kesedaran kepada masyarakat berkaitan dengan bahayanya penyalahgunaan dadah, di samping proaktif untuk memulih mereka-mereka yang terbabit dengan penyalahgunaan dadah. Iya bejaku munyi nya maya dirandau UKAS udah bejadi program Community Empowerment Policing Pelilih Matu ke diatur begulai enggau One Stop Committee OSC mutarka isu dadah enggau substans MIDS Pelilih Matu kemari. Dato Doktor Juanda mega minta kerejasama ari Tuai Genturung Pendiau bepadah ngagai opis bekaul nyema tetemuka peranak sida bisi ngereja penyalah bekenaka dadah. Saya juga meminta kepada ketua-ketua masyarakat untuk segera melapor sekiranya ada mereka yang menyalahgunakan alat bahan-bahan terlarang ini di kampung masing-masing tanpa perlu rasa malu, tanpa perlu rasa ia perkara yang mengaibkan, kerana kita mesti tahu bahawa penyalahgunaan dadah ini membawa kesan yang cukup negatif kepada individu yang terbabit, juga membahayakan ahli keluarga. Sebab kita tahu banyak laporan di dalam akhbar, mereka yang ketagih, ada yang sebahagian yang membunuh neneknya sendiri, menikam ibu bapaknya sendiri, dan ada yang sehingga membakar rumah mereka sendiri akibat ketagihan, yang mana ini jelas menunjukkan penyalahgunaan dadah dan bahan-bahan terlarang itu amat berbahaya. Berita di Sarikei, 30 iku tuai raban bansa enggau genturung pendiau KMKK datai ngulu Workshop Community Empowerment 2021 Training of Trainers TOT Sarikei ke diatur di Sarikei Innovation Centre SIC kemari. Pegawai Pelilih Sarikei ke mega Chairman One Stop Committee OSC MADS Sarikei, Christopher Ranggau Unting madah, program ke diatur nya ngembuan tuju deka nyungkakka pemanah pengawa KMKK ba pekara bekaul enggau penyalah dadah ke patut diputar enggau chara besaup. Ari program nya mega, ko iya KMKK deka berundingka chara dikena mutarka penyalah nya ba menua pegai sida. Kelimpah ari nya, penyereta program bela bisi diberi latih sereta dipadahka chara ke deka ngaul peranak pegai sida ngaduka program ba menua sida. Berita diteruska di Miri. Opis Pelilih Subis, Opis Penyerakup enggau Integrasi Nasional JPIN Sitak Miri, Kunsil Pelilih Subis enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS udah ngatur Mopping Up Vaccination di Kampung Bukit Kawang, Kampung Subak Jaya, Rumah Ugih enggau Rumah Mokeng kemari. Penatai sida deka nyidi sapa ke bedau betuchuk vaksin ba Pelilih Subis kelimpah mai mensia mayuh ke bukai bela nerima vaksin COVID-19. Pengawa ke diatur maya nya nyengkaum nerang ngagai mensia mayuh enggau nyadung penerang infografi bekaul enggau palan meri vaksin PPV ke bisi nyediaka servis walk-in kelimpah ngumpul penerang sida ke udah enggau bedau nerima vaksin. Di Kampung Bukit Kawang, Tuai Genturung Pendiau dia, Ahad, madahka nyauka semua sida semenua udah betuchuk vaksin. Kelimpah ari iya, Tuai Kampung Subak Jaya enggau Tuai Rumah Ugeh bela madahka pekara ke sebaka. Ba berita Covid 19, penyampau kes Covid 19 di Sarawak diatu udah manggai 103,048 iti kes nyengkaum 1,667 kes baru ke diripotka kemari. Penerang media Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak, JPBNS, madah 99.88% kes ditemu nyadi di Pelilih Kuching, Semerahan, Bau, Sibu enggau Lundu. Pelilih menua ti ngerikodka kes baru baka diayanka tu. Kelimpah ari nya, lima iti kes diripot nabanka nyawa lalu penyampau semua kes nya diatu nambah ngagai 508 iku. Kluster Opar Bau dipadahka nyadi kluster baru kemari. Pelilih Kapit diripotka bebalik ari zon oren ngagai mirah lalu pelilih Limbang ari zon gadung ngagai kuning. Ba penerang media ke sebaka, JPBNS bela netapka atur mindah betagang diteritka PKPD baka diayanka tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Matthew Malombil enggau bala kru Bilitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube.